yet? Mark. Welcome, welcome to Wyoming. Ehet, ehet. Iei ua sapek. Wyoming, Wyoming. Oh, yep. Still awake. Hera's still awake. Ty is asleep. Everybody's asleep. Only Coco and Hera and Rekot and me. And me. Ina resu. Resu manaia. Seri me Cheiro. Rikar me Cheien. Mopur me Kele. Enneto. Iet ewe nom nevinen Waio. Waio. Waio ne. Waio ne, kasarama rom nevinen Waio. Ese pwan fitu ier. 9 years I haven't been in Wyoming. 9 years. Ika me wesen nunu apacha ngeni kemi kei chok kakaton. Nunu apacha ika oupwe se toa. Oupwe kan nunu nge asos. Pun ouse nunu me asos iwe. Asos ngeni. Oh, asos. Asos ngeni. Amata. Kapong ngeni kemi chon kakaton, chon namotik. O, ika kana no kana, o, kakkeoch fonu. Katon ach Europe. Iet nemenen Wyoming. Kinisou pwe ua pwan YouTube-uni Wyoming iet. Ua YouTube nemenen Wyoming. Eh? Fireworks. Iet, iet, fireworks. Ika u nong nemenen Utah iwe, 5 years in jail. Ren met illegal nemenen Wyoming, me nemenen Utah kana, kana pik. Sipwe tape kup. Chai ngeni we, ami we neighbor. Bah, on top of the blue car. Fefis so, neighbor. Are. Okay, ke pa tawe ina. So, angei kokko polis. Iwe polis etto. Ir etto ra nennengeni kewe fireworks, nge kewe fireworks me, nge me re chienei mati Mexico. I etto. Angei nennengeni, ami sinei kewe fireworks ese. Met ewe mumuta repwe nom nemenen Utah. Aua chok forofororo. Me ipwe kan kaeo ewe fen angei ewe fireworks. Right? No. Nge ewe puku. Right, to eat, eat. What ke so, I was scared. Ina porausen Arapin, Wyoming. What up? Ewe minivan. Oh yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Wyoming. Pas. Kuna, kuna, wa ina re fifi te kuna, kuna. Ooh. Oh, oh, oh. Oh yeah. Oh yeah, baby girl. Oh, boy, ina chon record-ini iet. Can I? It's a record. What's up? Yeah. You should do a vlog too, bro. YouTube. So we can watch it together. No, you post it on your side. I post this one on mine. Yeah, go up, up, YouTube. Yeah, Katolika. Yeah, I didn't miss it. Oh, yeah. Wyoming. So, oh, I should kick it. Nouch kewe tama nuku fan. Nukun ach na fan. Iwe, upwe fen affata ngenikemi chon Chuuk. Mwen ka chon foupo. Let's take Wyoming 50 and I-90 east. Let's take, continue straight for 2 hours and 46 minutes to exit 211, Spruce Street. Ka tama, oua ita ousap nouni nukun ewe fan. Oua ika epwe tetteniti seni ewe fan ngeni won ewe poun. Chok affata ngenikemi. Kinisou. Kana resin. Ina resin. Sosaramarap. Sosaramarapen om tong. Tiro fairo. Tiro fairo. Won Wyoming. Wyoming. Ena ewe re kan record-uni kewe kachito noun, ewe kewe kachito. Noun nefira kewe kachito. Teletubbies. Ina usun iwer kewe re kan changou me non. Teletubbies. Nana. Oh. Yeah, bro. Ina. Emanu. Ena ewe record-uni noun nefira kewe kachito.